Personal na nagpasiring sa syudad ng Legazpi ang maabot sa sanggatos na persona para magagading tabang sa opisina ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List para ireklamo ang sarong Mary Rose de los Santos kang uwas albay. Sigun sa mga ini, pigtang roosin daning trabaho ni de los Santos. Alagad dago si de los Santos na nawara kan maisumiter ka mga biktima ang mga rekisito, kabali ang nagkapirang personal na dokumento. Istorya kan saro sa mga biktima na si Edgar Buena, sarong retiradong miyembro kang Philippine Army. Retired uniform personnel ang kadaklan sa inda. Hulit at trabaho bilang security detail ang tangro kan sospek. Apwera salang kaw na sweldo. Maray pasubot ang benepisyo kan tangrong trabaho sa Palawan. SS, PhilHealth, double pay. Yun ang si Ma'am mismo nagsasabi niya, Ma'am Mary Rose. Kaya yun ang sa nakakalula na mga mga bigay niya mga benepisyo. Parang na-hypnotize kami, hindi na kami nakapagtanong kung anong legal ba ito o ano. Ansaro pa sa mga biktima na sina Sir Buban, dati man na miyembro kang Philippine Army. Handal na hulita may 4 na subot sa saindang pag-iriba na ginamit kang sospek para mag-loaning kwarta. Gamit subot kang sospek ang pigpasan nindang dokumento para mag-loan. Nung time na yon, okay pa. Hanggang sa nakaipon na kami ng 150, akala ko palili pa rin na. Hanggang sa umabot ng 200, hanggang sa umabot ng 250, 300, natigil lang ng 350 na. Ngayon, nung nakuhanan ko na sila, kasi ako din ang nag-facilitate ng pagkuha ng biometrics. Pero hindi ako ang pumipindot ng device. Once na tinutok ko yan dyan sa fingerprint mo, pusa siyang nag-shot. Nag-shot siya, ibig sabihin wala sa akin ang control. May retired police. Sa paagi kang programang tabang ora mismo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List, tulos na naproseso ang sendang reklamo laban kay Mary Rose de los Santos. Mismong ang Provincial Director kang PNP Albay na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. ang nangenot sa pagkaput kang kaso. Naman kayo, kukunin ng staff ng Ako Bicol yung pangalan nyo, ano yung mga requirements sa pangangailangan nyo, and then while inaayos po nila yon, tayo didiretso na sa ACG, sa Camp Ola, para ma-process na yung complaints ninyo, ma-prepare na yung complaint, and then para i-overtime po natin to para hindi kayo magtagal dito. Nagpaabot naman ng tabang pinansyal ang kongresista sa mga biktima, asin nakatalaan man na makakaresibi ng pinansyal na asistensya, hali sa DSWD katabang ang Ako Bicol Party List. If we can provide financial assistance to provide, actually we have financial assistance. So we, Remy, i-follow up si Ani kung tinawagan na si Director para ma-process the financial assistance for those, para lang provide ng, mabigyan sila ng financial assistance. Sa presente, padagos ang pinagigibong investigasyon kan PNP para masusog asin dagos na madakup ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.